Oh kajai dari si pisau anyui dari lomba anak bada buah dari durian takwa gajo satuan alam Minangkabau ado baluha ado barantau bato pulo jiko dikaji pandu 2 nambujang suko marantau nagadipau ni rumah baba nambare ladi pikua baba nangingan ladi jinjiange pada ombak di pantai, pantai, pantai. Pada ombak di pantai, pantai, pantai. Pada ombak di pantai.